Di Parlamento di Kòrsou di awe, dies di mei 2021, i mi ta yama tur hende presente un felis dia i naturalmente tur ku ta mira i òf skucha e reunion aki tambe un bon dia. Awe nos ta huntu di forma físiko despues di basta luna i mi ta kontentu ku nos por hasi e reunion aki di e forma aki na momento ku nos ta bai despedí di sierto di algun di nos koleganan. Promé ku nos kuminsá ku nos agenda di awe, lo mi ke pidi kada miembro pa den e reunion aki nos duna honor i rèspèt manera semper nos ta hasi na nos himno, laga nos lanta para pa nos por hasi esei. Ku nan lo no por tei presente na e reunion di awe. Mi ke hasi. Físico y tambe esnan cu a tuma e responsabilidad pa cria y educa un yu, si. Ayera. Prome cu mi pasa pa nos prome punto di agenda cu ta documento. Ordening houdende de regeling van de geldelijke voorzieningen ten behoeve van de leden, gewezen en gepensioneerde leden van de. 2021 188. Di dos, Landsverordening houdende de regeling van de bezoldiging, het pensioen en voorzieningen Voorzieningen Ministers, zittingsjaar 2020, 2021, geldelijke Siguiente miembronan di Parlamento a manda karta via di mi persona. Dia dieseis di april 2020, señora Mc. Seramentu di kuenta di ABN Amro Bank di hulandesnan bibá na Kòrsou i Sint Maarten. Enkuanto seramentu di. Dia dieseis di april 2020. Dia diesnuebe di april 2021, señor Calmes a hasi pregunta na minister. 21, señor Calmes a hasi pregunta na minister di Hustisia enkuanto status di miembronan di Curaçaose Militie, Curmil, ku a bira buitengewoon agent, BAFPO. Hasi pregunta na minister di Finansa enkuanto baranan di oro na CBCS. Dia sinku di mei 2021, señor Dos Santos a hasi. I Korekshon Kòrsou, SDKK, i tambe riba e rapòrtnan trahá pa European Committee for the Prevention of Torture and Inhuman or Degrading Treatment. Awor nos ta pasa pa punto unu di nos agenda ku ta dokumentonan ku a drenta Parlamento. Tur miembro por a tuma nota di e lista di e. Aki. Si no tin observashon, ta keda disidí konforme lokual a wòrdu proponé den e lista aki. Mi ta. Manera Parlamento a stipulá pa prensa por tuma nota di e lista di dokumentonan ku a drenta Parlamento. Awor nos ta pasa pa punto dos. Públiko di Parlamento. Tur miembro a haña e nótulonan aki di forma digital. Nótulonan di 18 di aprel number 21. Mi kier a puntra miembronan si nan ta bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 24 di aprel 2017 pa 9 or AM 2016, dos. Aprobá. Nótulonan di 5 di sèptèmber 2017 pa 10 or AM 2016, 2017 number 30. Di 19 di òktober 2017 pa 9 or AM 2017-2018 number 6. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan AM 2017-2018 number 7. Mi kier a puntra miembronan si nan ta bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. 2017-2018 number 21. Mi kier a puntra ku miembronan ta bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 18 di aki. Aprobá. Nótulonan di 28 di mei. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 28 di mei 2019 pa 10 or AM 2018-2019 number 16. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 7 di yüni 2019 pa 10 or AM 2018-2019 number 17. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 2 di yüli 2019 pa 6 or i 30 AM 2018-2019 number 19. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 14 di ougùstùs 2019 pa 4 or PM 2018-2019 number 21. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 9 di sèptèmber 2019 pa 10 or AM 2018-2019 number 25. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 10 di sèptèmber 2019 pa 9 or AM 2019-2020 number 1. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 13 di sèptèmber 2019 pa 9 or AM 2019-2020 number 2. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 22 di novèmber 2019 pa 10 or AM 2019-2020 number 6. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 9 di desèmber 2019 pa 9 or AM 2019-2020 number 9. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 5 di febrüari 2020 pa 9 or AM 2019-2020 number 13. Miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Nótulonan di 18 di febrüari 2020 pa 10 or AM 2019-2020 number 14. Mi kier a puntra si miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. I e último pa e reunion aki, nótulo di 3 di mart 2020 pa 2 or PM. Mi kier a puntra si miembronan 2019-2020 number 16. Mi kier a puntra si miembronan por bai di akuerdo ku e nótulonan aki. Aprobá. Esei tabata punto di agenda number 2 riba nos agenda. Awor nos ta pasa pa punto number 3 riba agenda di Parlamento pa awe 10 di mei 2021. Klousura di periodo parlamentario 2017-2021. Promé ku mi sera e periodo parlamentario aki, mi ke duna oportunidat na miembronan di Parlamento pa dirigí nan mes na pueblo di Kòrsou. Kada miembro tin 5 minüt pa hasi esaki. E lista di inskripshon ta habrí pa por inskribí. E promé miembro ku ta riba e lista di inskripshon ta miembro señor Plet. Mi ke pasa palabra e ora mesora tambe pa kolega señor Plet. Danki, señora Presidente. Un felis meinta pa tur kolega presente. Mi diskulpa si pastan mi ta para ku ne palomba, no ta sistema, pero ta e infrastruktura ta pone esaki. Señora Presidente, un felis meinta sigur na koleganan parlamentario. koleganan personal di Grefi, LBD, pueblo di Kòrsou ku ta skucha un felis meinta. Señora Presidente, awe nos yega na final di un periodo mas di e kolegio aki. Un periodo ku tabatin hopi reto pa nos pais. No solamente retonan finansiero i ekonómiko, pero tambe sosial. Pa no papia mes di e impakto ku e pandemia di Covid 19 adishonalmente a trese kuné. Nos frakshon a sa di enfrentá e retonan aki pa ku e meta pa mantené stabilidat di nos pais mas tantu posibel. Esaki sigur no tabata fásil, pero ku amor pa nos pais i bienestar di nos pueblo haltu den nos bandera, kada dia di nobo nos tabata traha duru pa logra stabilidat i habri kaminda pa adelanto. Ta obvio ku ainda e situashon di nos pais ku nos ta pasando den aktualmente no ta esun di mas mihó i ta rekerí firmesa, kurashi pero tambe sinseridat ku nos pueblo pa sam sam nos sigui enfrentá e retonan nos dilanti. Tur esaki ku e meta sagrado pa e bienestar i adelanto di kada yu di tera aki. Señora Presidente, no ta un secreto cu e nivel di nos reunionnan no tabata semper locual pueblo a spera ni tampoco tabata desea. Mi deseo pa e colegio nobo cu ta bini ta pa traha alabes riba alsa e nivel di e colegio prestigioso aki. Señora Presidente, awe mi ta despedí di e kolegio aki gradisiendo pa tur e oportunidatnan risibí di kual mi persona a siña hopi. Mi ke gradisí primeramente Señor Dios, mi famia ku a sa di sostené mi kompletamente, pueblo di Kòrsou i e partido ku mi ta representá kual ta Partido man, ku a konfiá mi durante e último kuater añanan aki pa sirbi mi pais den e kolegio demokratiko aki. Un gradisimentu tambe ta bai na tur konosí, amigunan, pero tambe spesialmente mi koleganan di frakshon, personal di Grefi, ku di un manera òf otro a sa di sostené, konsehá mi persona pero tambe nos frakshon pa hasi tur dia nos funshonamentu den Parlamento mihó na interes di nos dushi pueblo. Señora Presidente, mi ke enfatisá ku mi despedida awe for di e kolegio aki no ta un despedida for di polítika. Pueblo di Kòrsou por ta sigur ku lo mi sigui traha i defendé e kousa di nos dushi Kòrsou. Finalmente, señora Presidente, mi ke deseá e miembronan nobo ku mañan lo huramentá tur klase di éksito, éksito i forsa, pero spesialmente bendishon di ariba pa representá nos pueblo dignamente. Pa e siguiente periodo, señora Presidente, pa sigui traha riba mantené nos norma i balornan, pero tambe salbaguardiá nos demokrasia i estado di derecho respetando derechi di tur hende. Koleganan saliente, éksito pa lokual ta trata boso futuro karera i sigur nos lo topa den kalke ambiente i kalke settings komo eks kolega rekordando e periodo kual nos a laborá huntu. Spesialmente, señor Presidente, mi ke deseá mi miembronan di frakshon di man ku lo sigui, kual ta nos lider polítiko, señor Steven Martina, pero tambe señora Giselle McWilliam, forsa, balentia i kurashi pa sigui representá nos pueblo. Pueblo di Kòrsou, ban sigui kere den nos mes, den ken nos ta, den kuantu nos por ku tur e enorme talentonan ku nos tin. I mas aun, ban sigui pa kada un dia nos logra nos aspirashonnan komo pueblo i pais. Mi deseo profundo pa nos tur, pa kada momento ku nos ta kanta nos himno, ku kara pa nos bandera, Nos yena nos kurason ku inspirashon di e letranan di nos himno ku entre otro ta bisa, Nos bida lo ta poko pa duna nos pais, luchando pa libertat, amor i komprenshon. Masha masha danki na tur kolega i personal di Grefi. Danki, señora Presidente. Danki kolega señor Plets. Danki tambe na nomber di Parlamento pa bo sirbishi den e kolegio aki. Danki. 2021. Señor Presidente, mirando bèk 4 aña, mi ta satisfecho pa diferente rason. Satisfecho primeramente paso den e periodo nos tras, nos Estado di Derecho, nos rule of law, apesar di diferente atakenan hopi pero hopi feros, a keda protehá i salvaguardiá. Danki Dios, nos ta parti di Reino. Satisfecho a la bes, paso den kas di representashon parlamentario, nos a sa di hiba debate, laga ministernan duna kuenta i rason i pa medio di un mayoria pasa moshon i leinan. Satisfecho tambe, paso e parlamento a sa di para duru pa diferente issue importante, por ehèmpel, salvaguardiá eksistensia di nos refineria, pa e che wòrdu kambia pa algu ku no ta mina nos outonomia i pa e lei di situashon eksepshonal e uitzonderingstoestand mira lus di dia pa asina salba bida den e krísis di COVID. E eksistensia di nos refineria, pa e che wòrdu kambia pa algu ku no ta mina nos outonomia i pa e lei di situashon eksepshonal e uitzonderingstoestand mira lus di dia pa asina salba bida den e krísis di COVID. Tambe mi ta personalmente satisfecho ku e parlamento wall to wall a sa di uni ku mi i pa medio di un moshon bon argumentá deklará nos transporte públiko den un estado di krísis i duna gobièrnu bon kla indikashon ku representashon di pueblo ke mira kambio den sektor di transporte públiko. Tambe mi ta kontentu ku mi idea di traha fietspad, señor presidente, lo bai tin follow-up, ya ku siman pasá m'a tende esaki for di boka di e siguiente minister di VVRP, mi kolega señor Cooper. Señor presidente, satisfecho tambe paso sosteniendo gabinete Rhuggenaath, mi a sostené e mihó gabinete for di dia nos ta outónomo. Un gabinete ku a sali, ku a sa di mantené stabilidat i direkshon i desensia pa 4 aña largu, maske kuantu krísis a bati na nan porta, inkluso e krísis di COVID, i maske kuantu desórden i preshon gruponan opositor, inkluso sindikatonan a hasi pa kita gabinete Rhuggenaath for di e traha na interes general. Satisfecho tambe paso gabinete Rhuggenaath, ku mi sosten semper a sa di trese solushon pa kada krísis. Anto e solushon di mas grandi, pa e krísis di mas grandi, ku ta COVID, señor presidente, si e COVID a bin ku e coho. Señor presidente, e coho. Señor presidente, coho ta un oportunidat di oro, di oro. Pero, lástimamente, tur kos ta indiká ku nos no ta bai kue tene. Señor presidente, ta un lástima i un oportunidat pèrdí enorme pa e pais aki si e gobièrnu nobo ku ta formando su mes no sigui negoshá e coho usando e Konseho di Raad van State komo hefboom, señor presidente, i ku bai over na kita coho komo órgano for di mesa i remplas'é pa IMF. Señor presidente, kita coho komo órgano di maneho di fondo i di kontròl di reino for di mesa i remplas'é pa un instituto manera IMF no ta un bon idea. Hasiendo esaki toch, de facto, bo ta kitando un lei di konsenso di reino for di mesa, ku ta mara vooral Hulanda na invertí den kousa di e siguiente generashon di Kòrsou i traha na un manera close i direkto ku nos aki na Kòrsou. Algu ku de facto nunka a yega di pasa, esta ku Hulanda, komo partner di reino, ta mara su mes partisipashon na un lei, den un lei di reino. Kon bin, nos no ta para ketu na esaki i mira e gran oportunidat den esaki. Señor presidente, mi ta bai mas leu. Dor di kita coho i bin ku IMF, bo ta kita for di mesa e loke gabinete Rhuggenaath a traha 4 aña duru riba dje, i esei ta buska kontinuamente e chèns di mehorá i intensivá e lasonan di kooperashon ku benefisio mutuo ku de Politiek Den Haag i vooral, i esei ta importante, via Politiek Den Haag traha lasonan ku BV Nederland, e multinacional hulandes ku ta hasi negoshi rònt mundu. Señora Presidente, na mi opinion e no ta un bon idea pone un posibel dinamismo, un twinning entre dos pais y nan respectivo sectornan priva impresarial buscando horizontenan nobo via di un coho un banda y reemplasa esaki pa un aventura cu un organo tecnocratico friu y sin calor humano manera IMF. Sinku minuut, señor Walroud. Señora Presidente, loke Gabinete Pisas ke bay haci un bia mas no ta un buen idea. Señora Presidente, mi ta spera, pero realmente spera cu Gabinete Pisas reconsidera e rumbo cu nan ta mustrando cu nan ta bay cu e coho y duna coho su caminda pa sigui cana usando e advies di Raad van Advies. Señora Presidente, Mi ke finalisá mi disertashon yamando pueblo di Kòrsou danki pa e kuater aña ku mi por a sirbié komo parlamentario via votonan di partido par. Ma hasi mi trabou naar eer en geweten i na interes general i ku mira riba e siguiente generashonnan. Un danki na tur mi binti koleganan, griffier i henter grefi pa tur ondersteuning. Un danki na personal di LBD pa tur e protekshon paden i pafó di e sala aki i naturalmente un danki spesial na mi partido i na mi koleganan di frakshon di par di ayera i awe i nos kolaboradornan. I mi gran amigu Yasser El Ayoubi i tambe Sensei Junior Millerson ke en pas destanse, mi ta dispidí na boso nòmber tambe. Last but not least mi ke yama danki na Pedro di Barber ku di un forma of otro semper a sa di kompañá mi den e sala aki. Da un danki di kurason. Na e próksimo parlamentarionan ku lo sinta for di mañan, mi ta deseá nan tur 21 tur kos bon i ku Dios iluminá boso den tur desishon ku boso lo tin ku tuma na benefisio di e pueblo ku boso E próksimo kuater añanan lo bai representá tur kos bon. Señor Presidente, mi ta bai bisa último palabranan di Héctor Lavoe, un di mi kantantenan faborito, Todo tiene su final, nada dura para siempre. Tenemos que recordar que no existe eternidad. Danki, señor Presidente. Danki señor Walroud cu a sobrepasa e limite di sinku minuut barbaramente. Un danki di nos parti tambe pa e servicio cu señor Walroud a duna na e organo di pais Corsou aki. Mi ke pasa palabra pa señor Cordoba, colega señor Cordoba. Danki señor presidente y un bon bini na tur hende cu ta aki y un pa pueblo di Curaçao cu ta sigui nos un siman bendiciona. Nos a yega na final di e periodo di e gobernacion aki 2017, 2021. E tabata ta un reto formal, no di wega, formal. Hopi kos nos a pasa den dje, pero nos a siña hopi kos mas tambe. Pasobra pa motibu dje kos ku nos pasa den dje aki, un kantidat di hende a siña unda nan tin ku buska nan, unda nan tin ku wak, unda nan tin ku mira tur e reglanan pa nan por papia. Òf nan tin ku bai serka Griffier, molestiá Griffier tur dia, spliká mi e kos aki, spliká mi esaya. Men Griffier ta di basta trabou. Contento cu baña yudansa pa sigui yuda bo anto pa nos por tin un colegio representabel manera nan a bisa despues di tur e cosnan cu a pasa. Berdad nos yega na final. Pa ami final ta despues cu mi dicidi cu ta final. No hende ta dicidi pa mi. Binti 21 mi n'tey pero mi no sa ki dia mi ta bek atrobe. Pero mi ta haci mi best pa mi ta keda al tanto di con e gobernacion ta move. E pueblo a scoge Manera e mester a scoge. E pueblo a vota manera e mester a vota. Anto el a scoge e partido MFK como esun di mas grandi di e gobernacion nobo cu ta bin aki. Pero awor e pueblo mester tin confiansa. I mester haña konfiansa i mester tin konfiansa den e gobièrnu nobo aki pa hasi e trabounan hopi mas mion ku e gobernashon di 2017 2021 a hasi. Pasobra pa ferfeel ke ta mi ta mi ta sinti mi ta mi ta kere mas diskutí di tantu ei ku presidente mes tambe. Pero awor ku mi no ke diskutí ku nuende mi ke bisa e kos na manera nan ta. Mi ta kere ku a yega un momento ku e pueblo a fada di mira e gobièrnu sintá ei den nan. Anto el a vota manera el a vota awor aki. Mi ta kontentu ku e kosnan ta kanando den basta bon direkshon, pero mi ke pa e kana mas mihó. Mi ke pa e kana mas mihó i e pueblo ta ferwagt di bosonan ku dignamente bosnan lo representá e pueblo aki. El a vota masal pa bo, awor ta yega na bosnan pa hasi e trabou. Kuater aña largu es pueblo a eksperenshá un gobernashon nunka bisto den historia di Kòrsou. Kualifikashon a bira koalishon a bira rubber stamp di gobièrnu, kaminda ku e mester a representá pueblo, no gobièrnu, representá e pueblo. Pero mi ta kere kada lès ku bo haña ta un kos bon pa bo mes pa bo siña kon bo tin ku hasiel e siguiente bia. So ora bo mira bèk kosnan ta molestiá bo, di bisa desishonnan ta wòrdu tuma, aseptá ku aplouso, desishonnan malu. Anto e pueblo for tambe sa. Ke men no ta nada nobo mi ta bisa nan sa kaba. Gobierno nobo e pueblo a manda e mensahe clarito clarito pa tur hende tende. Ke no hende por papia nada kuenta di a molestia e gobierno pa nan bai ku bla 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 e kon hende konta. Ban papia manera mester papia serio. Pero manda e mensahe kla den kua direkshon mester bai ku ta ochenta grado, shen ochenta grado kontra di e maneho di gabinete Rhuggenaath. Pero mas kontento mi ta tambe awe a sali na kla den e vònis ku a kai dia shete di mei. Ku e Pro Soaliga Foundation a entamá kontra gobièrnu hulandes, kaminda e vònis a kai ku e statüt no ta bálido. Hulanda a atmití esaki tambe, ku no tin un resolushon deklará pa Asamblea General di Nashonnan Uní. E vònis e kos ku tin boso mes poñe mi turene tin ele shete mei pro soa liga anto kem Hulanda tin problema grandi i nos ta riba e kaminda ku nos mester ta e kaminda di libertat anto pa mi koleganan ku mi a traha kuné kuater aña largu diskutí ku nan papia ku nan hari yora sundra. Shonnan, danki tòg pa tur e kosnan ku bosan a hasi. Pasobra mi a siña hopi for bosan. Mi ta kere lo mi no lubidá bosan fásil. Anto mi ta pidi bosnan ku ta bai bèk den gobernashon pa hasi e trabou. No bira rubber stamp di nuende. No laga nuende por tira na bo kara ku bo ta rubber stamp. No laga nuende tira na bo kara ku bo ta den sintá pa bo gana plaka so. Hasi trabou. Nan mester di nos. Pueblo di Kòrsou den estado ke ta awor ke mester di nos tur. Anto, mirando bosan den kara, mira bosan tur, mi ta kere bosan ta basta madurá pa tuma e kos aki na serio, anto hasi lokual ku ta wòrdu ferwagt di boso tur. Un danki na boso tur ku mester a soportá mi de bes en kuando, i un danki sigur speshal pa Presidente ku mi a molestiá basta un par di bia, pero e kosnan ta kosnan di bida i kosnan di trabou. Despues di e kos ora mi sali mi ta keda mesun bon ku tur hende, anto mi sa rabia pa koe kens, mi tei hasi boso trabou, guia e muchanan ku bini nobo kinan, guia nan pasobra nan mester guia. Anto esaki ta e ultimo kos mi ta bisa, dia ku nos a kuminsá na 2017, mi ta kòrda mi no ta sa nada di parlamento. Anto mi ta kòrda ku señor Wilson a kanda bin bisa mi, no, no, promé ku 2017 el a bisa mi, abo ta presidente. Mi di ami, kon mi ta presidente di un konseho aki? E ño a di, abo ta presidente. Mi di, ok. Nami e buki ku ta bisa tur e kosnan di parlamento. Mi ta sa kome e buki. El duna mi, ami bibu a sali bewak promé. Kua ta e lei, kua ta e artíkulo ku ta duna mi poder pa mi saka for di parlamento? Anto mañele, ma lor e kos ei, anto e promé kos ku a pasa mi ora mi a yega sinta, un hende mi dilanti di otro partido a lanta bisa ku bo ta ilegal, señor Cordoba. Ma pa ma duna e chèns, esei mi di kuné, no, bo tin chèns mas, si bo papia un bia mas, mi ta saka bo pafó. Nos a keda kla einan. Ke men, m'a sigui un kos den kareda sin ta sa nada nada di parlamento. Mi ta yama un danki na Kefir ku tur su hendenan. Danki na bosnan, mi ta kere mi ta lubida bosnan i manera nan a bisa mi ai anteyera kòrda pasa, lo mi pasa tambe. Danki. Danki señor Córdoba, danki di parti di Parlamento tambe na bo trabounan cu bo a realisa den Parlamento durante di e periodo aki. Un gradicimento enorme. Siguiente orador, señora Moses. Danki señor presidente, un felis meinta y na tur nos coleganan y tambe personal di Grefi, esnan cu ta sigui nos a traves di medionan di comunicacion. Esaki no ta un speech, esaki ta un cos cu nos ta bay atende un djis cune, pero mi ke cuminsa na gradici pueblo di Corsou pa a permiti mi den Parlamento ocho aña y mei. Awe nos ta un di e djestresnan cu lo bandona e colegio aki pa e periodo di 2017, 2021. Tin basta caminda pa yega Roma, no ta un caminda so. Nos a siña hopi y mi mester bisa cu politiconan cu Taye, detaye, Politiconan cu experiencia cu m'a consulta na comienso di mi carera den Parlamento, mi por mira dos sigur area cu nan a duna mi cu a sigui core como un liña cora den henter e periodo. Un di nan ta politica ta percepcion. E di dos ta, den politica bo no tin enemigo, pero bo tin interes comun. Mi ta cuminsa na e parti di interes comun. Si nos por a mira na principio partidonan cu ta bringa cu otro, anto despues cu nan mes ta uni cu otro. Esei ta loke ku e polítiko aki ta ke men. Dikon? Paso polítika nos ta siñ'é paden, nos no ta siñ'é pafó. P'esei mi ta gradisido na e tempu ku nos a pasa den polítika siñando di paden. E parti di persepshon, einan nos ta para un tiki mas largu ketu. Dikon? Pasobra persepshon por ta basá riba mentira E por ta basá riba bèrdat. Nos a skohe pa para riba bèrdat, ni maske kuantu e ta e ta kosta bo. Anto semper pueblo ta bai promé. Ku esaki mi ta yega na e dokumento aki. Esaki ta e vònis di dia shete di ougùstùs último. Kuater, e punto 4.1 ku ta bisa e kos aki tabata di suma importansia, tabata eksigí urgensia, anto p'esei mester a atendé den korte. Esaki ta e e e parti di e poder, e pia di e poder hudisial. E otro un punto, 4.11, ku ta bisa ku ami a bisa mi ta bai boluntariamente. Danki Dios tin un professor Van Rijn ku a bin despues el a bisa ku e wes a bula pipa. E wes no a bula pipa, e wes a lansa un mentira. Anto bo por kambia nomber kuantu ku bo ke. Pero mi ta preferá di keda para mi so riba e bèrdat ku kana den un multitut riba mentira. Ku esaki, ki mi ke bisa? Tabata nesesario pa kue señora Moses dia 11 di ougùstùs a publiká, laga mi bisa asina aki, a yama un reunion kuator djatardi, a manda un deurwaarder mi kas, privá, Dos or. Nos a bisa nos ta cumpli cu e vonnis. Fo'i di principio nos a bisa esey. Nos ta para riba nos palabra tambe, nos ta cumpli cune. Pero pa tin cu bin cu un reunion, cuator. Manda un deurwaarder mi cas. Anto caminda ta tin otro partido cu a bisa dia 14 nan lo ta ey. Boluntariamente. E siguiente reunion a kuminsá a tuma lugá dia 18 di ougùstùs. Awor unda esensia di urgensia ta? Ke men ta Moses pasobra ta ke? It's okay, nos ta want'é. Pasobra un kos mi ke bisa, ami ta kristian den polítika, mi ta kristian pafó di polítika. Kristianismo ta un lifestyle, e no ta un. Ta tin un otro un bia nos ta den politica, mi tin cu menciona esaki, a cue tur nos borchinan. Ora cu mi a puntra e meneer encarga e borchinan, e meneer a keda pospone, pospone cuater dia largo, señora Presidente, a keda cu e borchinan. Te ora cu mi di cune, bo sa kico? E borchinan ey ta for di mi mes sa cu mi a paga nan, pero no preocupa, pasobra mi placa no ta di mi, ta di Señor. E di, no, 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 laga Señor afo. No, ami por laga Señor afo, Señor ta den tur ora. E ta den awe tambe cu nos ta tumando despedida di e colegio prestigioso aki. I sabi ku mi ta pordoná kada un hende. Dikon? E pordon no ta pa bosnan, e ta pa nos. Ta pa mi mes. Pasobra mi tin ku sigui. Awor ku nos pueblo ta den tantu problema, e nesesidat ta den pueblo. Keme un sirbidó, e por sirbi paden, pero e por sirbi pafó tambe. I nos ta sigui sirbi. Nos a sirbi dieskuater aña, es mas, nos a sirbi for di 2020, 2002 na radio, gratituamente, dunando konosementu. Nos a kuminsá 2016 ku tambe un programa di radio polítiko, gratuitamente nos ta hasié. Dikon? Pasobra konosementu nunka no ta pèrdí. Nunka. Persepshon Ta keda basá riba realidat òf no realidat? Nos a skohe pa realidat. Danki na tur kolega den kua forma ku nan a aportá na nos desaroyo polítiko, pasobra nos lo bini bèk den un forma ku nos ta bin pidi boso ayudo. Ora nos mester ayudo pa nos traha den pueblo, nos ta bin buska ku nos lo us'é den un forma positivo. Danki. Danki señora Moses, un gradisimentu tambe pa señora Moses su partisipashon aktivo na e kolegio aki. Un gradisimentu na señora Moses tambe. Siguiente orador ta señora Seferina. Danki señor presidente. Felismente na tur colega, tur cu ta scucha awe y esnan pendiente pa sigui. Paso bida ta asina. Bo ta cuminsa, bo ta anda, bo ta trata, bo ta brega, cos ta caba, bo ta sigui. Señor presidente, pa ami awe ta un honor, un placer di ta para akinan, paso mesun contento cu mi a cuminsa 11 di mei 2017, awe 10 di mei 2021, mes kontentu pa mi sigui ku mi próksimo hornada. Awe ta un dia di triunfo, pasobra nos a logra komo pueblo un biaha mas den nos demokrasia hóben pa hasi un transishon pa un gobernashon ku ta sigui di un manera pasífiko. E kos aki ta un logro. I esun ku no ta kere mi, wak CNN, wak televishon, òf bai riba e bendito Facebook bai wak kiko ta pasando den mundu aki. Transishonnan pasífiko, demokratiko ta joya, i Kòrsou, ke joya ke ta, a logr'é den su demokrasia hóben. Un dia di triunfo. Demokrasia awe ta benefisiá i ta saka lès for di un pais chikitu, un pais ku posibilidat, ku potensial. Señor Presidente, awe ta un dia di satisfakshon. Satisfakshon pasobra 11 di mei 2017 a kuminsá un gabinete Rhuggenaath. Un meneer hóben, ku hopi kurashi, ku tin un kurason kaminda hende mester tine i ku tin un dominio ku apesar di e echo ku una bes òf otro a sali un dje bo sa e kon a bai, el a mantené un gabinete kuater aña kontra bientu i marea, kontra sabotahe den un guera kontra nos mes. Hopi remarkabel. Hendenan ku den un kolegio a bisa di ke lucha pa un pueblo p'e bai dilanti. Ta tene su punta saya, otro su punta karson, a la kangreu. Pero el a logra tòg. Awe 10 di mei, e kolegio aki ta yega na un final bunita, kompleto, rondó di 4 aña. Who would have thunk it? Pues, satisfakshon. Nos a lucha duru. Nos a lucha duru, nos a guli hopi. Nos di frakshon di par a guli venenu, anto nos a guli tambe kuminda dushi yená ku venenu. Sin bo sa. Anto nos a biba así. I nos a triunfá. Señor Presidente, awe ta un dia tambe di reflekshon. Pasobra ora mi papia di hala punta esaya, kuenta venenu ku e kosnan ei, na un dado momento mi tambe a kuminsá duda di kalidat di nos demokrasia. Pasobra un di e kondishonnan, rekerimentunan mínimo pa un demokrasia bibu por funshoná, ta ku e por hasi esei ku su representantenan skohí i su gobièrnu eligí demokratikamente di un manera trankil, sin interferensia di esunnan no eligí. Ke mende mi ta roga na e próksimo parlamento reflekshon, pasobra ora bo haña asuntunan di ekstraparlamentario ku paridat kaminda no tin derecho, esaki ta pa sindikatonan. Ora ku bo haña ku nos ta kue nos demokrasia representativo, anto kombirtié den un demokrasia puru i direkto ku nos no tin, nos ta krea konfushon. Pueblo ta goberná pa via di su representantenan, no di gritochi ku kritikachinan den Facebook ku nòmbernan fake ku ta brua nos pueblo. Ojo parlamentarionan ku ta drenta, por fabor, na nòmber di pueblo mi ta roga bosnan esaki. Ami ta bai, bosnan ta sigui i bosnan ta sigui pa mi tambe. Señor Presidente, un dia di hubilo. Pasobra pa ami, mi jornada den Parlamento ta kaba awe. Freedom, here I come. Pero, ta nifiká tambe ku manera m'a drenta ku e afan di sirbi pueblo, mi ta sali bòlte blachi anto sigui sirbi pueblo. Pasobra t'esei m'a bin pa hasi i t'esei lo mi sigui hasi dor di kontribuí. Mi ke yama danki na tur kolega ku di nan manera a kontribuí na mi kresementu, pasobra mi ta siña fo'i tur kos. Danki rumannan, danki koleganan, esnan ku a bai, esnan ku t'ei i esnan ku ta bin. Éksito na e parlamentarionan nobo. Mi ta gradisí Dios ku mi ta sirbi sin bèrgwensa Tur kaminda i ta profesá esaki abiertamente. Mi ta gradisí mi famia, sernan kerí ku a soportá mi kaminda mi tempu ku mi por a duna na nan, m'a skohe pa hink'é den adilanti di mi pais pa mi por sirbi. Danki na Partido par ku a kere den mi, ku a duna mi un oportunidat huntu ku mi koleganan pa nos sirbi e lugá aki na manera nos a kere ku mester hasié ku éksito i satisfakshon. Pueblo di Kòrsou, danki. Mi ta ta bo representante, lo mi sigui ta esei ku parlamento òf pafó bo sa unda bo ta ñami, ami ku mi bestianan nos t'ei pa bo semper. Mi ke deseá tambe pa nos koleganan sigui ehersé sabiduria ku disernimentu, t'esaki nos mester den lidernan di Kòrsou. I señora presidente mi ta finalisá ku un quote di un presidente merikano ku ami a gosa semper. Theodore Roosevelt a sirbi komo e di bintiseis presidente merikano di diesnuebe sero un te sero ocho. I bo sa kima gosa di dje, señora presidente? E manera ki ta tin e kurashi di ku e pidanan masha grandi mes bunita di tera di e pais, anto konservá nan den parkenan nashonal pa posteridat. Nos, Gabinete Regional, ta bai laga vários di e hoyanan aki tambe pa Kòrsou. Laga nos kapitalisá riba nan manera Theodore Roosevelt a hasi pa Merka. I e manera ki a bisa un kos hopi, hopi importante, e di, Un te krítiko ta konta no. Un ta esun ku ta saka su dede bisa abo hasi fout, abo ta ta por hasié. No ta no ta nan ta konta. Esan ku ta konta ta e the man in the arena, esun ku ta drenta traha. Esun ku ta drenta traha hasi fout, kai lanta sigui. Esun ku ta resa nochi, yora nochi, lanta meinta limpia su kara, bin bek. Ta esun ei ta konta. Anto esaki ta pa tur e hendenan ku ta para na banda mira nos, husga nos, demonisá nos. Awor ku yo sa ku mi por kana drenta supermarket si wende dal mi un palu den mi kabes. Mi ta spera ku no. Ta ora pa nos pais ban kura i pa nos sa ku e hende den arena ei e ta ta einan pasobra e no kier a laga espasio pa un ku ta friu ni lou. Paso esun ku ta den arena por tin viktoria o derota. Mesun lou ku friu lo no konosé niun di dos. Kòrsou mester the man and the woman in the arena. I ta bosnan i ta nos. Ami ta sign off, mi ta keda vigilá i lo mi t'ei pa kontribuí. Danki, señora Presidente. Danki, kolega señora Seferina. Un gradisimentu tambe pa bo papiamentu semper perfekto den e sala aki. Danki. Nos siguiente orador, señor Elage. Danki, señora Presidente. Miembronan di Grefi, Landsbeveiligingsdienst, Radio Oriente, televidentenan, coleganan tur, bon dia. Pa mi ta un honor y un placer di por dirigi mi na bosnan awe. Awe dies di mei binti 21, nos a yega na e ultimo dia di e ciclo di Parlamento 2017, 2021. Awor aki nos ta atendiendo e ultimo reunion di e Parlamento aki pa clausura e ciclo parlamentario 2017, 2021, caminda tin diferente cu a cuminse, cu no a cabe, y otronan manera ami Ka drenta na kaminda ta wak den direkshon di mi kolega Capriles tambe. Ka drenta na kaminda pa sirbi pueblo basá riba un demokrasia real ku nos tur eksperensiá i ka keda ekspresá diesnuebe di mart último. Ta un momento tambe pa reflehá komo siudadano ku a pone su mes disponibel pa ta un posibel lider pa un komunidat di nos dushi Kòrsou. Anto ora bo pone bo mes ei ta pasobra tin indikashon òf tin kreensia, tin sosten, tin e formanan ku tin apelashon riba bo. Anto ke esaki ta nifiká pa un persona? Kiko ta nifiká pa kada un di nos ku a kis, ku a skohe pa pone su mes disponibel independientemente di krítika ku nan por haña personalmente òf pa ku nan famianan mes dor di a bira un polítiko, dor di a konsiderá ku e ta un siudadano responsabel ku a nanse, krese i stima su dushi Kòrsou. Esaki ta pasobra bo ta krese i desaroyá ku sentimentu pa bo patria, ku no tin fórmula ni palabra ku por usa pa ekspresá bo amor i kariño i disponibilidat p'e sakrifisio pa nos dushi Kòrsou. Esaki no ta basá riba polítika so. Finalmente bai na felis memoria bèk di señor Millerson, ku ken mi por a sirbi años largu. Deporte, derech, espesífikamente Olimpiadanan. Kiko e ta nifiká den aña 92 ora bo kana drenta stadion di Barcelona ei hañ'é yen yen kon bo kurason ta bati sin por stòp, awa na wowo komo un isla chikitu representando Antillas Hulandes den e forma komo dirigente, komo coach i komo atleta. E tipo di sensashonnan ei ta yuda bo pa bo komprondé kiko ta nifiká tambe ta un parlamentario ora bo a disidí di pone bo mes disponibel. Mi ta bai bèk. Den sentido di kuminsando for di mucha den deporte tin bia den bario promé ku bo a join un team mes. Kiko bo ta nifiká den e bario ei kon nan ta wak na bo n'e prestashon, n'e forma ku bo ta liderá i bo ta koordiná. Sin papia di padvinderij ku a yuda di forma hopi di nos. Anto for di nan semper bo tin un soño, un soño ku ta bisa bo Mi ke representá mi bario, mi ke hasta representá mi pais, mi ke defendé e bandera di nos dushi isla Kòrsou. Kaminda ku afortunadamente mi a referí kaba na felis memoria su Lord Merison, ku último be 2008 na Beijing nos por tabatin nan huntu pa regl'é. Nos dushi Kòrsou komo parti di Antias e tempu ei. Ora bo reflehá bèk, bo ta ripará ku esaki ta hiba bo n'e famoso gritu di hopi di nos ta ekspresá di dje, ku ta Dòkter Martin Luther King na felis memoria, I have a dream! Mi tin un soño. Pero hopi be, señora Presidente, e soño ei bira un realidat, bo tin ku lanta pa e soño si. Señora Presidente, e ta un soño cual ora bo a scoge pa drenta politica ta exactamente p'e sacrificio cu bo a dicidi cu bo ta haci pa bo dushi Corsou y no personal. E ta un sacrificio n'e bienestar di e totalidad. Parando ta papia awoki den Staten aki. Tin un emocion den mi. Anto esey ta pasobra e ta pone mi refleha bek na mi kerido tata, Señor Ricardo Elhage di feliz memoria cu tabata presidente di Staten tambe, cual a cana un caminda politico. E caminda politico cu el a bay laga atras, mi persona dicidi despues di aña cu mi ta sigui cané n'e forma cu el a kis pa duna y aporta na pueblo. Akinan mi ke referi na un di e hopi expresionnan di e filosofo Khalil Gibran Gibran cu ta bisa, I slept, I dreamt that life is all joy. I woke and I saw that life is all service. I served and I saw that service is joy. Anto bo ta bin, Señora Presidente, ripará ku na e momentunan aki bo ta realisá e alegria di por sirbi bo pueblo. Spesífikamente si bo kis i bo a eligí di sigui un kaminda polítiko ku famia Elagia kana den dje. Alegria ta ora bo konsiderá kiko sirbi ta nifiká i kon el a marka i ilustrá i pone stèmpelnan internashonal ku bo no por eliminá mas ku ta sigui representá Kòrsou. Akinan mi ke referí na tur esunnan koleganan di mi ku ta tin oportunidat di bai Parlatino. Ora nan drenta nan, nan ta haña un potret di e úniko karibense komo presidente di Parlatino, mi kerido tata Ricardo Elhage, na felis memoria. Kiko ta nifiká di sirbi bo pueblo? Kiko ta nifiká sirbi bo pais na nivelnan internashonal komo polítiko, dirigente di bo pais den deporte, den área profeshonal òf kualkier otro área? Esei nos komo parlamentario tin ku zòrg i kuida i fomentá i forma otronan ku ta mira nos komo un role model i den e forma di dirigí. Na serada di e siklo parlamentario mi ke pidi bon Dios sabiduria i lusi e kaminda di tur e otro 21 parlamentarionan ku ta drenta parlamento pa e siglo binti 21, binti 25, den kual mi aporte den forma profeshonal òf eksperensia nan por konta kuné inkondishonalmente. Mi ta bai sera ku un otro ekspreshon di e filósofo Khalil Gibran Gibran, ampliamente konosí. ku a keda hasi dor di Presidente Kennedy di Merka. No puntra kiko bo pais por hasi pa bo. Puntra kiko abo por hasi pa bo pais. Masha danki señor de presidente, pueblo, boso sirbidor. Danki. Danki señor Elage, danki na bo contribucion tambe na e Colegio di pais aki. Un gradicimento enorme. Nos ta sigui pa e siguiente orador, cual ta señor Royer. Danki, señora Presidente. Señora Presidente, naturalmente como un miembro di Parlamento cu awe a yega na final di su jornada, mi ta eternamente gradicido, infinitamente gradicido pa e oportunidad cu pueblo di Corsou a duna mi como politico pa mi por a duna mi aporte na e Parlamento aki di 2016 november pa awe 10 di mei 2021. Señor Presidente, na hopi okashon, debí na e echo ku mi ta un polítiko ku a trabesá e mundu polítiko pa hopi aña, mi tabata puntra mi mes ku nos miembronan ku tabata ta kompañá nos den e kolegio aki, kuantu di nan tabata ta konsiente ta kiko ta nifiká polítika òf kiko ta nifiká un parlamento. Awor naturalmente un hende ku a kai aden, manera nos ta bisa popularmente, Bo no por eksigí di dje pa e tin sabidorianan veteranísimo manera un hende ku tin hopi aña den polítika. Pero despues di kuater aña ainda mi tin ku bisa lamentablemente mi no a mira tur ora nivel parlamentario manera nos por a konosé den pasado. Un di e motibunan, señor presidente, un di e ehèmpelnan ku mi ke trese dilanti ta loke ta bibando na e momentunan aki ku ta e lei di screening. Mi ta puntra mi mes na dado momento, señor presidente, kon por ta posibel ku un parlamento den un pais demokratiko por aseptá ku banda di dje tin otro entidatnan ku na dado momento ta determiná ken tin ku bira minister den e pais aki. E lei di screening simplemente ta un lei antidemocratico, e ta mina autoridad di un parlamento. Pasobra e ultimo cu tin palabra ora di nombramento di un funcionario gubernamental, den e caso aki un minister, ta Parlamento di Corsou. Un yamamento dramatico. Ta bai pa e parlamentario nobonan ku sinta, un di e promé kosnan ku bo sta mester hasi ta eliminá e lei di screening. Pasobra bo por ta dje bon ei ku bo ta kòrta den bo mes karni. Dje sinta un ratu i reflehá, bo ta mira kon e outoridat parlamentario ku bo tin Komo esun ku tin e último palabra den e proseso den e pais demokratiko aki, bo último palabra ta wòrdu miná pa grupo òf hendenan ku defakto no tin nada di haber ku polítika. Kemenli ta un kos ku nos tin ku hasi o e parlamento nobo tin ku hasi na momento ku e drenta su entrada. I si Hulanda bisa bo ku e ta kontra, bo ta bis'é introdusí abo un lei di screening, anto ora nos tur ta someté nos mes na dje. Señor Presidente, m'a pasa momentunan di hilaridat. Den Parlamento nos ta tin momentonan tambe di menos hilaridad y tristesa. Pero awe cu nos ta cera e Parlamento, Tòg mi ta kontentu ku mi por a hari un ratu ora mi a tende koleganan parlamentario bisa ku e kabinete ku nos ta tin último kuater añanan aki ta e mihó kabinete na Kòrsou. Ke men mi barika a hasi un kos straño, mi djentenan si mi ta ke a trèk un ratu sali, pero mi ta haña ku esei tambe tin mag. Pasobra ta tur ora den un parlamento tur kos mester ta serio. Mester por tin espasio pa hilaridat, anto awe na diferente okashon m'a haña e espasio ei. Por ultimo, señor presidente, mi ta gradisí bosnan komo e e presidio di parlamento, Grefi, tur tur e koleganan ku m'a traha kuné, pasobra ami sí No tin enemigu den parlamento. Si bo ke bira mi enemigu ta ok, pero ami no ta bira di bo. Pasobra e wega aki ta nos tur ta den. Anto, por ultimo, nos ta gradisí pueblo di Kòrsou pa e oportunidat un bia mas i e koleganan ku ta sigui nos awor aki lo mehor de la suerte, manera nan ta bisa, nos ta deseá nan sabiduria i hopi perseverancia. Danki, señor presidente. Danki, señor Royer. Un gradisimentu di nos parti tambe pa semper e disertashonnan sumamente pashoná ku señor Royer ta duna. Un gradisimentu enorme. Siguiente orador, señor Calmes. Danki presidente. Presidente, awe ta un dia ku ami sigur ta selebrá. Mi ta selebrá, pueblo di Kòrsou tambe mester selebrá. So e parlamento mas debil den historia di Kòrsou ta bai kas. Señor Presidente, hamas y nunca m'a pensa dia mi ta chikitu cu dia mi bira grandi ami lo mester bin defende democracia den parlamento. So m'a pensa cu ta gepaseer de stacion. Pero den e parlamento aki, danki Dios, mi ta tey cu mi ta sinti mi orguyoso di defende democracia aki na e pais aki. Señor Presidente, ta den e Parlamento aki sigur mi mester a defende contra un uitzonderingswet. Un ley cu kier a drenta cas di hende. Danki Dios nos a para duro. Pasobra asina mes bañaba cu militarnan para plama tur caminda riba Corsou caba te ta busca pa wak den telefon hende. Señor Presidente, ta den Parlamento aki mi mester a para duru pa libertad di expresion. Pasobra den ley ey nan kier a stop henter e discusion cu tin di bacuna awor aki. Great, nos ta respeta cada ken, pero lo bo no por a skibi nada riba Facebook. Señor Presidente, ta den e ley aki, den e Parlamento aki, nos mester a para pa libertad di prensa. Señor Presidente, mas cu awe tin cu asunto di asamblea pa entrega telefon pa bay paden. Ta den e pais y nos ta biba, ora mi wak patras pa den Europa, temporada di Franco na Spaña, e con ay ta sosode. Pero m'a bin realisá ku demokrasia ta algu ku bo tin keda defendé. P'esei ta importante pa konsientisá nos hendenan, nos hóbennan atrabes di skol, enseñansa. Pasobra na 2012, 2013, na Egipto, numa e hendenan haña chèns di bai elekshon. Despues di lanta kontra régimen. Entre 2012 i 2015, Kroasia. Nos ta foi statuut dja 54, pero ta como si fuera cu nos kier a lubida Tula su lucha, nos kier a lubida e respet pa doctor y tambe señor Jonker, nos kier a lubida hasta e lucha di dies dies dies. Anto nos kier a bin ku leinan marsial, anto nos kier a hasi nan legal pa medio di lei. Respetando tur hende su speech bunita, danki pa bo speech, pero mester kòrda pueblo ku demokrasia wòrdu midí den e parlamento aki. Den e añanan ku a kabi pasa. Naturalmente, meskos ku mi otro koleganan, danki Dios nunka ta tin nada personal, ta simplemente pa pais. Kon ya, si esun ke tuma e personal tin ora bo ta ña bo tin ku para pa bo mes. Anto mi ta hasié, manera mi a hasi mi trabou tempu mi ta ambtenaar tambe. Señor Presidente, no ta un sekreto ku mi tabata forma parti di e gobièrnu aktual. Tambe ta historia, sí. Anto no ta sekreto tampoko ku mi a kita mi sosten, asta for dje partido ku mi ta pertenesé. Pasobra lo mi sigui para den sala aki pa bienestar di pueblo. Kontra tur i kua ku pensa ku sea nan ke kumpra òf trapa òf schuif. Paso e ser aki no ta akinan pará komo parlamentario so den e sala aki. E ta pará akinan komo un suidadano ku tambe ta kumpli kabalmente ku su impuesto i ta kuida e derechinan di nos i ta kumpli ku e debernan. Señor Presidente, mi ta kere ta na lugá pa e parlamentarionan nobo ku ta bini haña sufisiente formashon. Pasobra al final e parlamentario no pueblo ta hende e ta. Anto m'a mira tin ora ku tin parlamentario ta sukumbí. Pasobra e desishonnan ta tòf. Bon pa nos sa ku e desishonnan ta tòf den parlamento. Anto ora tin hende ta einan nan no kuminsá wak nan kas, nan famia, e e ki pueblo ta pensa, ta hendenan ta, nan tin sintimentu, nan ta robot. Pero ora nos a hisa nos dede cerca señor gobernador, zo waarlijk helpe, zo waarlijk helpe mij God almachtig, ta pa pueblo. Anto como miembro di parlamento, bo ta suppose di bota bo cabes tur anochi riba cusinchi, sabiendo cu bo tuma decision pa pueblo. Anto si bo tuma un decision robes, yama reunion, atendele bek. E pais aki awor aki mester di hendenan ku ta para pa prinsipio, dignidat, anto mi ta bisa riba dje tambe ku no tin bèrgwensa òf miedu di kana den komunidat den de lastu un bario pa e desishonnan ku nan a tuma. Pasobra hamas i nunka tur hende lo ta di akuerdo ku bo. Pero sòru pa semper bo por argumentá basá riba dokumentashon. Anto hende lo siña respetá bo. Mi ta kontentu ku den e parlamento ku ta bai bini, mi a mira hopi kara nobo, mi a mira sanger fresku ku kisas ta abrí i ta mira demokrasia di un manera muchu mas Manera nos di palabra democraticamente di berdad. Biba democracia, biba pais Corsou, anto mi ta premira cu e parlamento cu ta bay bini, of mi ta duna tur di mi parti pa e parlamento cu ta bay bini cuida y no sinta ta yaknikker di yun minister ni yun gobierno. Danki señora Presidente. Danki señor Calmes. Un gradisimentu tambe na señor Calmes pa su kontribushon. Señor Calmes ta un miembro ku lo kontinuá den e siguiente periodo tambe. Siguiente orador, señora Constancia. Señor Presidente, permití mi yama danki na pueblo di Kòrsou pa sigur e trayekto ku mi a bini ta forma parti di diferente gobièrnu òf Parlamento di Kòrsou. Naturalmente, señor Presidente, si bo kue for di 2002 te ku riba dia di awe, Pueblo di Kòrsou a depositá pa medio di voto sagrado i liber den un pais demográtiko pa mi por tabata i ta awe den Parlamento di Kòrsou pero den pasado tambe komo dignitario i mandatario, señor Presidente. Señor Presidente ta na su lugá pa naturalmente nos bai para ketu riba diferente aspekto ku ta importante na momento ku nos en todo kaso ta papia di sirbi pueblo di Kòrsou. Señor Presidente, foi na komienso di mundu e Ser Supremo a traha su mundu den shete dia. El a traha hende, bestia, naturalesa. Anto pa nos para ketu riba e aspekto di hende, pa mi bai bek. un ratu den mi dushi bario di Boca Samí. Kaminda Monseñor Amado Römer na vários okashon tur djadumingu mainta tabata bin duna nos e palabra spiritual. Anto e loke ku e tabata ripití tur dia di nobo ta ta ku nos mester kuminsá i kaba na e ser humano hende. Anto kada bes di nobo loke e tabata ripití ta e hende mester ta importante. Anto ora bo bai pa sirbi e hende, semper kua desishon ku bo tuma, bo ta tum'é den un balansa. Señor Presidente, e hende ku a wòrdu kreá, e Ser Supremo laga bini no solamente na Kòrsou, na diferente parti mundu, ku na e momento aki nos tin un total di 7.7 miliard hende ku ta riba e mundu aki pa sirbi. Anto ku nos kue Kòrsou, señor Presidente, un total di 160 mil hende legal, kisas un grupo ilegal tambe, ku a bin nos pais pa un otro porvenir, pa sirbi e pueblo, ku kompartí, ku duna, ku yuda i stima. E Ser Supremo ku a krea semper ku bo ta kuminsá ku e hende, anto bo ta duna tur e bagahe ku bo tin ku duna, señor Presidente. Anto a pas'é over di e 195 nan pais ku ta eksistí na mundu, señor Presidente, 47 pais a aprobá 4 di novèmber 1950 e EVRM-verdrag, kaminda einan tambe e derechi di e ser humano, di e hende, ta wòrdu bon sirbí. Anto na sèptèmber, 3 di sèptèmber pa ta mas eksakto, 1953, e 47 paisnan aki den Raad van Europa a sòru aprobá ku en todo kaso nan lo e sirbi e hende. Anto esei tambe kada un di nos komo habitante, komo persona, komo dignitario i mandatario a skohe pa hasi. Anto esei mas di 22 aña di mi bida. Naturalmente nos hasié 18 aña den arena polítika. Promé ku esei mi a traha hopi aña komo trahadó sosial. Señor Presidente, ku nos para ketu riba e aspekto ei, nunka nunka nos lo bini ku manehonan fiskal riba e ser humano hende. Mi ta kòrda un dia manera awe, pero na aña 2017, a bin ku un akuerdo di gobernashon. Anto a bisa pa formashon i edukashon, pero tambe a para en todo kaso pa sirbi hende. A bai e tempu ei na skol di arte i a firma un akuerdo di gobernashon ku na final, señor Presidente, ta di lamentá ku por bisa a wak solamente òf den hopi kaso a wak e maneho fiskal. Anto, bo tin un grupo di hende ku ta bin bisa bo ku nan ta kontentu ku nan ta bai, pero nan ta kontentu di e loke ku nan a laga atras, señor Presidente. Komo un humilde sirbidó, komo un hende ku ta traha diariamente den diferente bario di Kòrsou, komo un orguyoso mucha di Boka Samí, mi ta bisa bo, señor Presidente, ku e pobresa den diferente bario di Kòrsou ta grandi. Señor Presidente, ora bo bisa bo a logra, segun e gobièrnu, anto na final e pashènt ta dood. Señor Presidente, bo no por papia di logro. Señor Presidente, si den e Parlamento aki tin algun hende ta bin bisa bo e koho mester tei, anto kaminda nos sa, señor Presidente, ku ta masha hopi hende a pèrdè trabou. NCL a dal su porta sera, pa kusnan a sera nan porta. Ante tempu enta tin Covid, señor Presidente. Refineria a sera porta. A sera frontera. Señor Presidente, nos ta tin ku paga mas tantu pa kome e fruta ku berdura. Anto poko poko bo a mira ku ora nos a yega na e Covid 19, señor Presidente, situashon a bira pió. Pero tin hende ku awe ku a traha 20, 30 aña pa e pais aki, señor Presidente, awe ta solamente e karchi kuminda nan tin. Òf nan tin e 1000 florin òf e 1335 di nou. Anto pa e hende, si bo bis'é ku che, ku koho ta bon, señor Presidente, ta un humiyashon. Pasobra e hende aki ya kustumbrá di traha i tin loke tin. Anto nos a lanta tende i haña edukashon i formashon ku bo mester traha pa bo tin, señor Presidente. Bo tin ku lucha ku sodó i bo frenta. Lamentablemente, nos mester a skohe pa hende su salú promé. Pero si nos wak realmente e loke ku kada un di nos ta pará p'e, ku mester sirbi e hende mihó. Anto señora Jacinta Constancia a sirbi, a sirbi pueblo di Kòrsou den tur funshon ku e tabata tin. Anto mi ta kere ta na su lugá, señor presidente, pa laga atras no solamente pa e parlamentarionan ku ta bai, pero pa e nobonan ku ta bin. Nos ta un pais. 160 mil hende ta dependé di nos, ounke ke skohe pa un otro koló polítiko. No mester tin diskriminashon di rasa, kredo, ni religion ni koló. E hende tin ku wòrdu sirbí. Finalmente, señor presidente, p'e 21 parlamentario nobonan, nuebe di Movementu Futuro Kòrsou, kuater di Partido Nashonal di Pueblo, kuater di Partido par, dos di Partido man, un di Partido Kemi i un di Partido di señor Calmes, mi ta deseá nan tur klase di éksito i kòrda semper i kòrda semper sirbi e hende. Señor Presidente, ami ta kana den tur bario, mi ta bai tur kaminda i mi ta sigui sirbi. Anto bo mester por hasi esei ku trankilidat. Ke mi a sinti mi un tiki, manera un tiki shòk ora mi a tene un kolega papia mi dilanti, señora Seferina, ku por ta nan por dale den un supermerkado òf mishi kuné. No. Ora bo sirbi humilde, kiko ku pasa e hende ta keda mira ku bo a traha na su bienestar. I bo no mester tin miedu di kana ni den un supermerkado ni nunka minda. Na final, señor presidente, mi kier a yama danki na bario Boka Samí, pueblo di Kòrsou, Naturalmente tambe hendenan ku a sostené nos semper pa tur tur e bianan ku nan a konfia i a depositá e trabounan. Anto señor presidente Jacinta Tey semper a sirbi i semper a sirbi limpi. Ke mende si nos mira tin kosnan fafelu a pasa den e trayekto ku awe nos ta mira habitante ta bisti mondkapjes, nos por bisa ku Señora Constancia lo sigui pa demostrá su libertad i su inocencia, pero nos lo sigui sirbi tambe manera semper nos a bin ta haci. Danki, señor presidente. Masha danki mes, colega señora Constancia. Danki tambe na bo contribucion na e organo aki. Señor Schoop ta nos siguiente orador. Danki, señora presidente. Kolega parlamentarionan, pueblo di Kòrsou, bon dia. Mi ke probechá oportunidat pa kompartí algun palabra di despedida, alabes reflekshoná na momentu di e fin di e temporada di Parlamento di 2017, 2021. Mi intencion awe ta pa reflexiona, maske den cinco minuut so, riba contenido y pasa riba algun tema di importancia cu mi a considera como parlamentario. Na prome luga, mi ke pone enfasis riba e importancia cu nos Parlamento tin den nos estado di derechi. Algu cu lamentablemente no ta aparenta cerca tur colega ainda. Ta un echo ku hopi polítiko tin komo preferensha pa ta minister en bes di ta parlamentario, siendo ku ta bai un elekshon pa ser skohé pa parlamento. Pero pa salbaguardiá demokrasia di un pais, e trabou di un parlamentario i e funshonamentu di nos parlamento ta asina fundamental, señora Presidente, ku e por wòrdu konsiderá esun di mas importante den e trias polítika. Pronto lo bai inisiá un debate den Reino tokante di e ròl di Parlamento i e nesesidat pa un kultura nobo di gobernashon. Esaki, señora Presidente, lo mester redundá pa parlamentarionan por ta mas asertivo, mas mihó informá i tambe mester por funshoná mas independiente di loke partido ta dikta i evitá di ta un rubberstamp. Pe, pasó, señora Presidente, e mandato ta bini directamente di pueblo y pueblo su confiansa mester sirbi pa un practica di norma y balornan democratico di respet y na nivel den nos organo di mas halto. Señora Presidente, mi formacion profesional y mi devocion como un dokter di pueblo, logicamente mirando mi interes y experiencia, a pone mi enfoca riba temanan di salud, medio ambiente, seguridad y seguridad di hende y seguridad alimenticio di nos pueblo. En particular mi enfoke tabata riba polucion ambiental, nos flora y fauna y promocion di agricultura. Den e cuadro aki, Señora Presidente, mi ta lamenta cu durante e temporada parlamentario 2017, 2021 nos no a logra concretisa e proyecto di cannabis medicinal cu tur su beneficionan pa salud. eksportashon i empleo. Señor Presidente, e último aña e pandemia di Covid a konsumí hopi di mi energia i konsentrashon pa mi por a señalá nos pueblo riba e importansha di prevenshon pa un bida saludabel tantu pa loke ta trata alimento, moveshon pero tambe e formanan natural pa fortifiká nos defensa kontra di malesanan kontagioso. Señor Presidente, otro punto kulminante pa mi tabata e desishon den Parlamento pa instituí un Ombudsman pa mucha. Por fin lo tin un defensor di pueblo spesífiko pa esnan menor di edat. Mi ta boga di kurason pa mas pronto posibel atkerí e defensor aki, sigur mirando ku e fondonan ya ta disponibel. Derechinan di mucha mester ta un prioridat den nos pais, igual ku derechinan humano ta di vital importansia pa nos sosiedat. Señor Presidente, algu otro ku mi ta komprometé mi mes kuné i lo sigui lucha p'e, ta pa nos dushi Kòrsou por sigui ta un nashon multikultural, kaminda tur ku ta traha den nos pais, sea ku el a nase kinan òf e ta migrante, lo trata den union, lo traha den union pa desaroyo di nos pais. Nos ekonomia, sigur mirando reseshon pa motibu di krísis i medidanan relashoná ku Covid, tin nesesidat di un impulso agudo, ku all hands on deck. Ban hasi orashon pa e konsulta nashonal planiá pa e siman aki lo ta unu fruktífero. Señor Presidente, mi ke konkluí ku palabranan di agradisimientu na tur koleganan parlamentario, na señor Greffier i empleadonan di Grefi, e kariñoso damanan di Departamento Doméstiko, e kabayeronan di Servisionan Tékniko i di Informátika, esnan di LBD pa e relashonnan agradabel i pa nan koperashon inkansabel. Tabata lamentabel ku e último tempu nos mester a Zoom, kual a hasi e kontaktonan personal bira skars. Mi ke deseá grupo di e senadornan nobo ku mañan lo inisiá nan trabou ku hopi forsa, sabiduria, ideanan i pensamentunan kreativo i segun nan mes konsenshi pa adelanto di pais. Tur por konta ku mi, sea ku ta pa un second opinion, un reflekshon òf un aporte di balor agregá, meskos ku mi tambe por a risibí di nan den e tempu ku a transkurí. Mi lo sigui traha pa nos komunidat, señora Presidente. Ta pa mi tabata un honor i plaser pa sirbi e pueblo di Kòrsou. Danki. Afmars. Danki señor Schoop, danki pa bo contribucion na e colegio aki dos bia. Unico parlamentario den e setting aki cu a bin dos bia bek den e sala aki. Un gradicimento enorme pa bo contribucion. Nos ta continua cu e lista di orador y mi ta pasa palabra pa señor Cleopa. Bon dia, danki pa tei awe meinta. Señor Presidente, den politica tin momentonan glorioso y tin momentonan menos glorioso. Tin momentonan di alegria Tin momentunan di fiesta, pero tin momentunan di ménos ambiente di fiesta. I n'e momentunan aki awe, komo polítiko, señor presidente, nos komo polítiko di man no ta den e momentunan glorioso, pa motibu ku despues di un proseso polítiko importante demokratiko, pueblo di Kòrsou no a duna man e kantidat di asientonan ku nos tabata deseá. Pero sí pueblo di Kòrsou a duna man asiento. I e asientonan aki mester sirbi komo instrumento polítiko demokratiko pa nos kontribuí na adelanto di nos pais, pa nos kontribuí pa engrandesé e nesesidatnan ku nos pais tin mester. Esei e frakshon di man di futuro lo representá i duna sosten na kualke gobièrnu ku mester krusa den e sala di parlamentu demokratiko aki ku tin mester e sosten. Ku kambio di parlamento, señora presidente, nos no a solushoná problema riba nivel di enseñansa. Ku kambio di parlamento nobo, nos no a solushoná problema sosial grandi den nos pais. Ku kambio di parlamento nobo, señor presidente, nos situashon sosial finansiero meresé mas atenshon pa solushon di nos problemanan. Ku kambio di parlamento nobo, señor presidente, lo mester nifiká sí kambia e loke nos a pasa den dje e último añanan aki komo kolegio di parlamento. Nos a bira manera enemigu di otro. Nos a bira ta ofendé otro. Señora Presidente, nos no tabata tra mas na e kousa kolektivo ku lo mester duna hende ku tin nesesidat eifó di ta orguyo, orguyoso di nos komo parlamentarionan. Ojalá, señora Presidente, e tarea noble, bunita, demokratiko ku nos 21 miembronan di Parlamento nobo a haña i lo bai sirbi e komunidat aki den e sala aki, lo sa di mantené e haltura di e kolegio aki pa nos komunidat ta orguyoso di nos tur. Mi ta spera, señora Presidente, ku e 21 miembronan aki lo no kopia kos malu, pero sí kopia kos bon, pasobra Hesus ta tin kos bon pa kopia den e pais aki. Nos sistema demokratiko mes ta koregí su mes. Kosnan ku ta malu, nan ta bai. Kosnan ku ta bon, por kontinuá. Ta p'esei mantei ku dos asiento. Señor Presidente, komo polítiko den e sala aki nos a sirbi, nos a hasi nos trabou, nos a kumpli kabalmente ku e tarea noble aki pa kada hende den e pais aki sinti nan honrá di e echo ku nos ta presta, prepará i kumpli ku nos tarea. Nos lo sigui kumpli tambe. Tanten ku tin un hende den e pais aki, señora Presidente, ku tin falta di kuminda, tanten ku tin un hende den e pais aki ku tin falta di bibienda i kas i trabou, Eugène Cleopa lo tei pa sigui sirbi. Tur ora, tur kaminda i tur momentu. Polítika ta mi bida. Sirbi hende ta di mi i lo mi sigui hasié ku mesun pashon. Na prensa mi kier a gradisí pa di e mikrofon aki boso a komuniká i permití mi drenta boso radio i tilbishon pa komuniká ku nos pueblo. Na mi koleganan ku ta bai, no yama yo. Politika ta dinámiko. Awe bon tei, mañan bo tei. Ojalá kada di nos komprondé e realmente pakiko nos tei. Anto nos tei pa nos sirbi. Na mi koleganan di Grefi ku tur momentu tabata tei pa duna nos servisio i kumpli ku nan trabou. Sin niun hende bisa nan ta kua partido nan ta. Semper nos a respetá kada un di nan pa nan trabou i pa e loke nos ta verwagt di nan den e sala aki. Na mi frakshon, señor Plet, señora McWilliam, señor Scope, pero tambe señor Hato i mi direktiva di mi partido i lider polítiko ku próksimamente lo kompañá nos den e sala aki, danki pa duna mi espasio pa sirbi, pero na di dos lugá, laga esaki ta inisio un bia mas di e trabou grandi meritorio ku man di 50 aña a duna nos pa nos por sigui sirbi e pais aki. Te despues. Danki, señor presidente. Danki, señor Cleopa, alabes cu a fungi tambe como vicevoorzitter di e colegio aki durante e periodo aki y a duna di e forma ey tambe contribucion. na e Kolegio di Parlamento. Un gradisimentu enorme pa bo kontribushon. Siguiente orador, señor Hato. Danki, señor presidente. Un bon dia na tur esnan ku ta skucha nos i tambe na mi koleganan tur, personal di Griffie. Awe mi ta tuma despedida di Parlamento. Sinku aña pasá mi a wòrdu aserká dor di e mion partido ku tin na Kòrsou, ku ta Partido man, Sosial Demókrata, ku ta pone hende komo sentral pa drenta polítika aktivo. Primeramente mi a pensa ku nò, pasobra polítika ta shushi. Bo ta wòrdu ataká personalmente, tur bo selashi ta riba kaya, mihó nò. Despues mi a disidí ku mi ta bai sirbi mi pais. Mi a tuma e reto, mi a drenta polítika i mi partido a saka sinku asiento i mi a bai den parlamento. Mi a drenta nobato den parlamento pensando ku mi ta bai hasi diferensia, mi ta bai yuda trese kambio positivo den loke ta polítika den mi pais. E manera ku kada seis luna gobièrnu tabata kai, kada añ nos tin kambio pasobra no ta tin stabilidat den gobièrnu, ami lo bai yuda pa trese stabilidat di manera ku por tin progreso den mi pais. M'a logra trese stabilidad, m'a yuda den e parti ey, e gobierno a dura cuater aña. Pero di otro un banda, m'a sera conoci cu politica. Anto en berdad, ora nan ta bisa befo cu tin shushedad den politica, M'a experienci'é, m'a sintié. Anto, mi ta un hende di karakter. Mi ta un hende ku mi palabra ta konta. Anto m'a mira ku den politika esei no semper ta e kaso. M'a mira traishon. M'a mira hende bai laga partido. M'a mira hendenan ka lanta partido huntu, bira enemigu di otro. Politica en berdad ta algo cu si bo ta hende di caracter cu ta un palabra bo ta papia, bo no por compronde con un hende por ataca un hende, bahe personalmente te na tera pa despues bo mira nan ta forma grupo hunto, bebe koffie hunto manera nada no a pasa. E caracter ey no ta di mi. Ami ta hende di palabra, di caracter. Mi ta kontentu, mi ta apresiá un mundu ku mi partido por a na mi konfiansa, m'a drenta ku yen pensamentu ku mi si ta bai hasi diferensha den e sentido mi ke kambionan, mi ke leinan, bin ku proposishonnan di leinan. Ante ora bo drenta den e mulina ku bo mira kon e ta kana den politika i tambe den praktika pa loke ta parlamento mes tambe bo ta ripará ku no semper bo tin e kosnan den bo man pa nan kambia. Un petishon m'a drenta kuater aña pasá kaminda Parlamento bisa mester di un wetgevend jurist pa yuda ku leinan. Mi ta spera ku por logra esei bèrdat, ku por traha un bòdi ku ora ku parlamentarionan bin ku leinan ku nan tin sosten ku en bèrdat e leinan ei por wòrdu moldiá bon pa wòrdu presentá ku e leinan ei por bini. Otro kos tambe mi ta pidi ku en bèrdat Parlamentarionan nobo ku ta drenta awor aki, drenta ke meta pa e komunidat promé. Eer en geweten, traha pa e komunidat promé. Pasobra hopi bia bo ta haña bo ku preshon di bo mes partido i tambe di parlamento. M'a mira parlamentarionan di oposishon ku ta bisa bo kambia ko'i nos ta bai di akuerdo kuné. Bo ta cambi'é, por ta naïef di bo parti, anto toch ora di vota, nan ta vota contra di e ley, por ta sabiendo cu e ta na bienestar di e comunidad, pero pasobra ta e parti ey a trece e ley, tin cu vota contra dje politicamente. Anto e parti di haci politica ey, ami no, despues di cuater aña teinda no por a caba di comprende e parti ey. E parlamentario nobonan ku ta drenta, bon bini. Esnan ku ta nobo nobo, studia bo leinan, lesa bo leinan, bin ku proposishonnan. Akuerdo di gobernashon ta bunita, pero hopi bia loke ta pasando n'e momentu ei ta trese ku abo tin ku bai lubidá akuerdo di gobernashon pa traha pa bienestar, pa sobrebibensia di bo pais. I mi ta spera ku bosan por hasi e diferensha ei tambe. Na esnan ku semper tabata vota kontra, mi ta kere nan tin ku kambia forma di nan boka awoki, pasobra nan te bay haña nan ta vota un par di bia pro òf hopi bia pro pasobra ta nan gobièrnu awor aki. E ròlnan a bòltu. Anto si tabata kulpa e otronan ku nan tabata vota pro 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 ketu bay? Mi ta bay tende un par di hende su stem te cambia den den Parlamento. Mi ta spera cu ta na bienestar di comunidad, pero e ora lo por comprende e motibonan. Pasobra si un cos ta na bienestar di pueblo, politicamente bon por bay contra di dje. Mi ke gradici personal di Griffie, mi ke gradici tur mi coleganan. Ami semper a traha bon cu tanto oposicion cu coalicion. Mi respet semper pa bosan tabata tey y mi ta kere, mi ta gradici tambe pa e respet cu mi haya di parti di bosnan tambe. Ami ta bai sirbidó semper, m'a sirbi mi pais den deporte, m'a sirbi mi pais komo parlamentario pa kuater aña. Mi ta gradisí pa tur e koperashon i oportunidat ku mi partido a duna mi, na mi koleganan tremendo. Mi tabatin un frakshon ku a sostené mi tot en met. I nesnan nobo ku ta bini un bia mas, e gobièrnu nobo, mi ta dese'é tur klase di éksito, pasobra si e gobièrnu logra, mi pais a logra. Si e e gobièrnu sòru pa mi ekonomia drecha, mi pais tambe drecha. Pues akinan mi no ta deseá pa bosan faya, al kontrario, mi ke pa bosan logra. Pasobra si ekonomia drecha, si mi pais drecha, ta nos tur a drecha pareu. Señor Presidente, danki pa oportunidat. Danki señor Hato. Danki na señor Hato tambe su contribucion na e trabounan di e organo di Parlamento di Corsou. Nos siguiente orador ta señora Capriles. Un bon dia na tur mi koleganan. Un bon dia tambe na medio di komunikashonnan ku ta skucha, tur persona na kas. Un felis dia di mama te ainda pa tur nos mamanan di Kòrsou. Sombra ayera tabata nan dia un dia hopi spesial. Señora Presidente, awe nos a yega Na e último dia di e periodo parlamentario, kaminda lo sera un kapítulo pa habri unu nobo. E periodo aki no a bai sin su retonan, ku a afektá nos tur aki na Kòrsou. Sigur e pandemia ku a afektá pueblo di Kòrsou. I mi ke pidi abo, pueblo, pa laga nos ban sigui kuida otro. Miéntras e pandemia no a kaba, nos mester keda kuida. Danki tambe pa yuda ku e sifranan di e pandemia por a baha aki na Kòrsou. Mi kier agradisí tambe pueblo di Kòrsou i mi koleganan di par, tambe mi otro koleganan kaminda ku a sostené mi for di kuater di mart te dia di awe, ku al fin nos a yega na e último dia di e termendo periodo parlamentario aki. Den e tempu ku lo bai sigui aki, lo mi sigui sostené mi pais, lo mi sigui sirbi sin duda algun. Alabes lo mi bai hasi mi estudio, manera ya mi a indiká anteriormente. Pasobra manera e quote di Nelson Mandela ta bisa, Education is the most powerful key which you can use to change the world. P'esei, bo sirbidó lo bai prepará su mes pa asina bini aki kuater aña bèk, si Dios pèrmití esaki. Mi ke yama tambe personal di Griffier masha danki pa e tempu i tambe pa yuda mi siña hopi kos den e periodo aki. Finalmente, señor presidente, mi kier agradesé e 21 parlamentario nobonan ku lo bai drenta hopi éksito. Hopi forsa, hopi sabiduria pa na kada momento ku nan tuma un desishon, nan tin e pais aki na pechu. Masha danki. Masha danki mes, kolega señora Capriles, un parlamentario ku a drenta komo ultimo parlamentario despues di un algun lucha, pero el a sa di duna su kontribushon kòrtiku pero balor yen di balor agregá na e órgano aki. Un gradisimentu enorme pa bo partisipashon i kontribushon. Señor Cooper, nos siguiente orador. Señor Señora Presidente, tambe coleganan, personal di Grefi y tur esunnan cu ta haci e reunion aki posibel, esunnan cu ta mira y scucha nos na cas. Señor Presidente, na primer lugar, atrobe mi tin cu papia na nomber di señor Gilmar Pik Pisas. ku nos tur sa kiko a pas'ele i te ainda e ta rekuperando satisfaktoriamente i el a pidi mi pa pa manda masha hopi saludos pa su koleganan ku awe e no por ta presente pero sigur un un saludo di su parti. El a bisa ku e ta wak si, ke men e ta mirando nos den momentonan aki i mi lo bisa algun palabra na su nòmber. Anke hopi eifor nos por a mira fin di siman hinter un kos riba mi, pero ya, mi tin ku hasi e trabou na nòmber di MFK, ke men di esun ku gusta òf no gusta, nos sa ku tin shen dieseis mil hende ku a vota den e pais, òf ku por a vota den e pais aki, ta 85 òf 86 mil a vota i 23,600 mas o ménos a vota pa MFK. Ke men tin 90,000 hende ku no a vota pa MFK. Pero ta parse ku ta tur a vota pa MFK awor, tur tin ku e bisa. Pero en todo kaso, señora Presidente, nos ta ei pa sigui e liña rekto pa ban salba Kòrsou. Einan nos ta. I election have consequences. Bisa na ingles, election have consequences. Ta p'esei awe 13 di koleganan no ta bini bèk den parlamento pasobra election have consequences. Mesun kos ta p'esei Che, Coho, tur eseinan a hasi e elekshon un referendum. E pueblo a papia, anto duna respet e ora ei na e pueblo pa locual cu el a papia. Ami si no ta bisa cu cos malo ta wordo corigi pasobra ta parce manera cos cu e ora ei 13 nan ta malo. Mi no ta bisa esey. Mi ta bisa gewoon democracia ta e cos cu ta pone y election have consequences. Señor Presidente, nos kier a gradici primeramente na nos Dios Todopoderoso cu a duna nos, nos fraccion, e forsa pa nos por a pasa e cuater añanan hunto den e sala di Parlamento y ta tin momentonan bon, ta tin momentonan menos bon, ta tin momento di tristesa, di alegria, esey ta parti di bida. Tambe nos kier a gradisí pasobra por ta boso a no sa, nos a wòrdu guiá komo frakshon di MFK dor di algun hende spiritual ku awe mi ke tòg duna nan nan rekonosementu, ku ta Pastor Remy Juliet primeramente, danki p'esei, Pastor Juano Coco, Pastor Said Flores i Pastor Andy. Nan a guia nos durante kuater añanan aki pa Guia nos spiritualmente den e parti di gobernashon di pais. I nos a pidi nan tambe pa sigui guia nos na momento ku tin retonan grandi ku nos tin ku bai enfrentá pa reskatá nos pais. Señor Presidente, meskos ku den e periodo ku ta bini aki e nos hóbennan ta haña rapòrtcijfer, anto e Parlamento aki tambe haña su rapòrtcijfer. Ora bo wak, señor Presidente, ku bo barkonan di fruta no t'ei mas. A gasta yen sèn pa bini ku, kon ta bisa e kos ei, bai sinta huntu kon e kos ei tin ku bin bèk, e no a bin bèk. Nos refineria a sera, hopi hende a bai kas, hopi hende sin trabou. Señor Presidente, nos a hinka nos pais den problema ku nos pais bisiña. 200 i piko aña di historia huntu a wòrdu kitá dor di posishon tumá dor di gobièrnu sostené pa e parlamento aki. Pa kusnan sera, señor presidente. Un pais ku a kuminsá ku un debe di 1.6 bion, 1600 mion na debe, awe e debe ei ta 3.4 bion, 3400 mion na debe, señor presidente. Bou di e gobièrnu aki sostené pa nos parlamento. Rapòrt cijfer mi ta bezig kuné, señor presidente. E skuldquota, ku ta 55%, awe ta kasi 100%. 30% di e poblashon aki ta na voedselbank. Tin ku haña kuminda, señor presidente, dor di instanshanan. Barionan deteriorá. Un gobièrnu di mendigo. Esei ta nos rapòrt cijfer. Anto e realidat ei. Ami sin ta usa e palabra reto, òf mi ta usa e hopi. Pasobra ta parse ku nos ke usa e palabra problema mas. E pais aki ta yen problema. Nos tin e palabra ei, nos ta us'é. E pais ta yen problema. Òf nos ke usa, nos ke usa palabra bunita. Pais ta den yen reto. Pa skonde e palabra korekto ku ta problema nos pais ta den, señor presidente. I nos tur tin ku bai pone skouder pa reskat'é. I einan nos ta. I nos ta gradisido na Dios Todopoderoso i e pueblo aki ku a duna MFK nuebe asiento pa nos bai ta na timon di reskate di e pais aki. I esei nos ta bai hasi den esei. Pa loke ta ta kolega Menki, e lei screening en bèrdat si nos para ketu e ta antidemokratiko. Wak artíkulo 30 Di nos Staatsregeling. E artíkulo ei ta bisa bo pa bo ta minister den e pais aki, bo mester ta mayor di edat, bo mester ta ingeschreven, bo mester inskribí na kransje akinan i bo mester ta hulandes, hulandes. Ke men di bo mester ta hulandes? Ke men di Nederlander. Nada mas. Awor nos ke hasi kos mas santu ku Papa di Roma? Nos a bai inventá un lei di screening ka bin zwai i dal esun na mes ku a imbentá e lei antidemokratiko ei. Esun ku ta kòrda ora mi tabata ta den man i mi tabata ta den e parti aki na Renaissance den un di e ipkonan. M'a bin ku e proposishon pa ban hasi e lei screening di Kòrsou general pa henter Reino. Wèl nunka mi mira Hulandesnan bula pipa asina haltu. Anto, ya, no a sigui ku esei. Ke esei ta bisa nos? Nos tin algu di revisá einan. I pa kolega Menki, e por a trankil pasobra nos ta inkele den akuerdo di gobernashon ku nos lo bai atendé ku e lei di screening ei. Pero nos no kier atendé awor aki pa no hende kere ku bo ta hasié pa. Pasobra esei tambe bo tin. Pero bo hasié, ah, bo hasié pa. Pero e lei ta antidemocratico y Raad voor de Rechtshandhaving a duna un advies interesante riba e lei aki. El a bisa den staatsregeling ta para precies ki ora bo ta bira minister, si of no. Anto den e staatsregeling ei no tin para bij dje cu bij landsverordening kunnen nadere regels worden toe. E pida ei no ta den, manera hopi cos den staatsregeling. Ta p'esei e lei hasta voor de Raad voor Rechtshandhaving eigenlijk e mester bai prullenbak. Pero en todo caso, hopi problema cu tin pa soluciona. Nos ke gradici specialmente tur e coleganan, pero awe toch nos ke gradici tambe nos colega señora Jacinta Constancia cu no ta bini bek den nos fraccion. Hopi éxito den bo futuro carera y pa e tur e otronan cu tambe no ta bini bek. Un cos mi ta spera pa di curason ser bosan mes. Ser bosan den cualke funcion cu bo lo bay ta, ser bo mes, volg bo curason, volg lesa hopi, dota bo mes di informacion pasobra bosan mes sa con MFK ta funciona. Si nos no tin e kos ei bon konosé, bon studiá, nos no ta papia riba dje. Anto esei mi ke duna bosan den bosan futuro karera, ser bosan mes, no laga partido disidí kon tin ku bai etsetera. Klaru, partido ta esun ku tin ku yuda mantené e liña, pero partido al final no ta esun ku tin ku disidí kiko abo ta vota si òf no. Anto esei muchu bia, ta p'esei nos ta usa e palabra rubber stamp hopi bia kontra di algun kolega, mi ta atmití esei, pasobra ta esei nos a bin ta mira. Anto esei pa nos sabor no tabata e kos korekto pa hasi. Pero e rapòrtcijfer ta konosí. Anto e rapòrtcijfer ta e pueblo a dunele i e pueblo a vota manera el a vota, ke men laga nos respetá ke pueblo a vota, no koho. Tur kos bon. Bai ku Dios i danki pa skucha mi. Danki señor Cooper. Señor Cooper tambe ta continua den e siguiente periodo di Parlamento. Mi tin como orador señora McWilliam. Danki señora Presidente. Un feliz meinta na un lugar diferente for di nos acostumbrá. Un feliz meinta tur mi coleganan cu ta presente, tur esunnan cu ta mira y scucha nos. Señora, awe nos ta duna, nos ta tuma despedida. di e parlamento ku a inisiá na 2017. Nos tin ku mira bèk manera otro koleganan a bisa den momentunan bunita pero otro momentunan tambe tristu. Kontrali manera tin algun koleganan ku a bai mi dilanti ku nos a sigui parse riba mesun liña ku nèt loke pueblo no ta deseá den e parlamento aki. Mustra dede riba otro, tira palabra indirecto pa otro, sin cu realmente ta tin contribucion na momento bunita aki pa cera e aña parlamentario of e periodo di parlamento di 2017, 2021. Señor Presidente, tabata un aña cu hopi reto. Retonan tantu pa ora bo ta komo koalishon, pero tambe den oposishon. Diferente frakshonnan den parlamento mester a ta tin kambionan, ta tin situashonnan ku nan mester a deal kuné ku tabata reflehá bèk den nos parlamento. Nos a mira un parlamento ku mester a kambia diferente bia, no solamente den koalishon pero den oposishon tambe nos a mira karanan bai, karanan nobo a bini. E kos ku mas mi a lamentá durante e añanan aki ta ku mi a mira ku e posishon di hende muhé den parlamento aki mas ku nunka a wòrdu tachá. Pa bo, pa bo persona, pa mi persona, pero tambe otro coleganan hende muhe den parlamento aki. Ta un punto cu lamentablemente mi no a mira cu ningun hende a trece esaki dilanti, pero tabata algo cu e periodo aki a wordo trece dilanti di un manera hopi negativo pa e colegio aki. Hende muhé ayera nos a selebrá Dia di Mama. Hende muhénan ta sentral den e pais aki, hende muhénan ta sentral den gobernashon, den parlamento, tur kaminda ku bo bira den e pais aki. I den e parlamento aki, lamentabel bia, nos mester a mira último kuater añanan algu ku nunka nos no a mira, mi tin ku bisa, kaminda e ser hende muhé a wòrdu tachá di e manera asina baho. Mi sa ku tin hende ta bisa si, pero ami no a dumí. Pero m'a wak hende hari, m'a wak nan gosa. Indirektamente apoyá e tipo di aktitutnan aki kontra di ser hende muhé. I komo mama i komo hende muhé, semper, meskos ku tur e otronan ku mi ta kere ku ta para pa hende muhé den e sala aki, a sinti doló. Señora Presidente, esaki sigur ta un factor cu mi ta kere cu a daña imagen di Parlamento. Mi ta spera den e proximo aña, temporada di Parlamento, nos lo mira un cambio pa con nos ta atende cu otro y sigur e ser di hende muhe cu ta asina importante den nos pais. Mi a tende hopi hende bisa Ku bo persona ta e e voorzitter di mas malu ku nan wak na historia. Difunto señor Millerson tambe ta esun di mas malu ku nan wak den historia. Mi persona ora mi a sinta komo prome presidente di parlamento di pais Kòrsou, no Antias, pais Kòrsou, tambe esun di mas malu ku nan wak. Pero señora presidente, For di 2016 hamas i nunka pais Kòrsou, Antiasnan Hulandes no konosé un oposishon asina kruel i algun di nan, no tur, falta rèspèt pa e ser humano i hende muhé i kolega. Esei ta e diferensia. Esei tabata e diferensia. I hopi bia, di ora di ta ho hende muhé, nan tabata hasi uso di e situashon ei. Señora Presidente, m'a komprondé ku e próksimo presidente di Parlamento lo ta un hende muhé. Di parti di frakshon di man e por tin sigur ku den oposishon komo hende muhé, sigur nos lo respet'é. Banda di ku e ta e órgano mas importante den e sala na momento di e reunionnan di Parlamento i den pais. Señor Presidente, ta tin hopi logronan den e Parlamento aki tambe. Lamentablemente nos ta mira ku no solamente na Kòrsou, Na mundu ora kos positivonan no ta haña e akogida, nan no ta haña e sabor i nan no ta haña atenshon di prensa tampoko. Pero tin kosnan positivo. Un di e kosnan ku mi ta kere ku mi por ta hopi orguyoso di dje i mi ta spera ku e próksimo koalishon lo hasi uso di dje ta nos representashon durante di e bishitanan pa Nashonnan Uní. Ta un porta ku a habri despues di 73 aña kaminda Reino tabata bishitá Nashonnan Uní, parlamentarionan di Reino, Eerste en Tweede Kamer, i nunka paisnan chikinan di Reino no ta tin e oportunidat. Mi a habri e porta aki, ban sigui hasi uso dje, pero pa positivo pa desaroyo di e pais aki. Señora Presidente, rolnan ta bay cambia. Señora McWilliam, fraccion di man, nos ta bay ta den oposicion. Un oposicion si diferente, hopi diferente. Caminda nos ta bay ta critico riba e echonan, pero hamas tira para pa tacha hendenan imagen y nan famia y nan credibilidad. Pasobra ami no ta papia di Dios bosan sa tende mi papia, mi no sa papia ku mi den misa, pero e ser humano i e rèspèt i e aliamiento ku mi tin ku Ser Supremo mi ta kerga den mi kurason. I e kos di mas importante, promé un di promé mandatonan ku Dios ta manda bisa nos, no kalumniá. Anto esei mi ta hib'é hopi haltu den mi bandera, sin tin ku mustra Beibel ni mustra kon santu mi ta, pasobra mi no ta santu, esei ta sigur. Señora Presidente, mi ta deseá tur esunnan ku ta bandoná awe e sala aki, i lo bo sa no kere, lo mi tin sinti falta di señora Jacinta Constancia. Señora Jacinta, nos ta pasa den nos kosnan, pero mi ta kere nos tambe demostrá komo hende muhé ku no opstante tur kos nos por superá. I awe hende no sa kon bon nos ta ku otro. Mi ta bai sinti falta di bo bos, di bo presensia, pasobra tur kos ku bo a papia mi tabata sa semper bo ta sa ke for bo kurason i loke bo ta biba p'e. Pero tambe Meindert Royer Ta un persona den oposicion unico cu tin bia mi ta tin gana di choke pero mi tabata siña hopi di dje con e tabata su disertacionnan con e ta cuminsa anto yega na un culminacion. M'a siña di bo Menki lo bo no kere lo mi bay wak e tapenan bek wak si mi por sigui perfecciona. Tambe señor Cordoba. Señora Moses, Aki mi tin señor Elhage, ku kada biaha nan ku tabata papia mi ta bis'é gewoon e allure ku bo ta trese ku bo tin situashonnan ku ta mi kòrda tempunan di nos grandinan den parlamento. Danki. Señor Walroud, Pedro di Barber, bo bos lo no sinti falta di dje, un manera úniko. Señora Seferina, danki pa bo kolegialidat semper. Mi koleganan Wimbert Hato, Yael Plet, Schoop i Cleopa, bosan lo hasi mi hopi falta, pero mi sa ku bosan t'ei pasobra manti un mishon Den e próksimo aña aki i 50 aña mas den pais di Kòrsou. Masha danki i Dios bindishoná bosan di bèrdat di kurason. Danki. Danki kolega señora McWilliam. Kolega señora McWilliam ta kontinuá komo miembro di e órgano aki pa e frakshon di man, pero tòg un gradisimentu tambe pa bo aporte durante di e periodo di 2017 2021. I asina nos a yega na final di e lista di orador pa e reunion aki. Permití mi tambe komo presidente saliente dediká algun palabra durante di e reunion aki. Awe nos ta na final di e periodo di parlamentario 2017, 2021. Kuater aña di bastante reto. Miembronan di Parlamento den nan disertashon awe a trese esei dilanti. Pero nos komo órgano di mas haltu di pais tabatin e responsabilidat pa enfrentá esakinan na bienestar di nos komunidat. I nos kada unu a hasiele na nos forma. E Parlamento aki a konosé momentonan di húbilo, chistoso, tristu. i di hopi frustrashon. Un momento tristu sigur ta e despedida di señor Millerson, un presidente ku a duna su alma i kurpa pa e bon funshonamentu di e órgano aki. Ku su ekspreshonnan chistoso, pero tambe ku su karakter direkto, el a sa di duna guia den e forma digno na e prestigioso órgano. Señor Millerson ta laga atras un legado di transparencia cu mi ta spera continua den Parlamento. E relato di kwartal a habri bista di hopi riba e presencia y ausencia di miembronan di Parlamento y a haci e debate tocante presencia di parlamentarionan na reunion uno mas facil pa hiba. Ku boso pèrmit, un bia mas mi ke gradisí señor Millerson pa su profeshonalismo i su karakter íntegro ku el a demostrá den e sala aki. Despues di fayesimentu di señor Millerson mi a asumí e funshon di presidente di Parlamento i ku nor mi a hasi esaki. I ku dedikashon mi a realisá e tareanan. Mi tin ku bisa ku un bista retrospektivo ku mi no por a imaginá mi mes tur e desaroyonan ku lo a tuma lugá den e par di lunanan ku ta tras di lomba. Salida di miembronan for di Parlamento, bòikòt pa stroba miembronan drenta, Parlamento mester a bai korte i komo chèri riba e bolo un instrukshon di Reino. Mi ta spera ningun otro presidente den historia di democracia di Parlamento no haya nan den situacionnan similar. Paso mi tin cu bisa cu e no ta facil ni agradabel. E firma cu mi mester a pone bou di e carta di instruccion ey tabata e firma cu a duel mi mas tanto den e periodo aki. Cu con nos mester a entrega e poder di Parlamento na un tercer. Pero manera mi a bisa, na un inicio tabata tin momentonan chistoso tambe. Caminda cu como colega nos a comparti cu otro di un forma agradabel. Algun disertacion di coleganan parlamentario lo keda graba den mi mente pa hopi tempo. Colega Pisas cu no a bebe su remedi. Colega Moses cu su rasa di cachó piki pikipú. Señor Hato cu su basora. Señor Plet cu su buinan. Tur e disertacionnan aki apesar di ta den nan momentonan serio, a sa di pone un smile riba cara di hopi. Mi ta spera di curason cu e siguiente periodo di Parlamento nos por debati fuerte, critico, pero basa riba contenido cu respet pa otro, pero tambe experiencia cu otro e momentonan chistosonan aki. Nos ta laga un periodo atras caminda cu conhuntamente nos a traha riba leynan cu a sali for di seno di Parlamento y cu awe ta leynan publica, manera e ley di Deurwaarderslandsverordening. Nos a traha riba leynan cu tabata tin años pega, manera e Kinderombudsman. Y pasa esakinan unanimamente. Nos a traha riba leynan esencial pa nos pais, manera cuater presupuesto, den e den un tempu stipulá pa lei, denter di e tempu stipulá pa lei. Nos a debatí riba Rijkswetnan den Tweede Kamer, manera geschillenregeling, i nos a defendé nos posishon riba tratadonan tambe den Tweede Kamer, manera e SOFA-verdrag, e tratado di SOFA. Esakinan ta un otro esaki ta un otro un deseo di mi persona ku nos lo sigui ku e atenshon di ku e Parlamento aki a pone riba proyektonan di lei. Ku miembronan lo sigui dediká na traha riba proyektonan di lei i atendé ku esakinan den reunionnan di Parlamento. Mi no por retirá komo presidente sin hasi menshon di algun punto di atenshon. Mi ta bai menshoná tres pa no hasi e speech muchu largu. Durante e kuater añanan ku a pasa e diferente komishon fihonan di Parlamento tabata di Parlamento tabata práktikamente inaktivo. Ta algun a reuní ku regularidat entre kual esun di enseñansa. E komishonnan fiho ta duna espasio pa prepará i trata temanan di un forma profundo. E echo ku nan no ta públiko no ta motibu pa nan ta ménos aktivo. Paso e reunionnan aki tambe ta un di e hermentnan di e parlamentario den su trabou. Mi ta spera den e siguiente zitting, den e siguiente periodo, ku miembronan di parlamento hasi un mihó uso di e reunionnan di komishonnan fiho aki. Un ehèmpel palpabel ta importansia di e komishon werkwijze. Mesora mi tin mi di dos punto di atenshon, Komishon fiho di werkwijze, den kual ta trata por ehèmpel e reglamento di órden di parlamento, Durante di e periodo di parlamento aki mester a adaptá i modernisá nos reglamento di òrdu. Pa na momento ku nos a konfrontá i mundu a konfrontá Covid, nos por a sigui ku reunionnan virtual asina ki garantisá garantisá kontinuidat di parlamento. Algun punto ku mi mes lo ke mira adaptá den e reglamento di òrdu aki e ta un petishon yori tambe pa e siguiente zitting, siguiente periodo, ta introdukshon di un vragenhalf uur i un forma mas konkreto di interupshon pa asina krea mas debate den parlamento. I mi di tres punto di atenshon ta Parlamento su relashon ku koleganan parlamentario den Reino i pafó. Komo Parlamento nos ta partisipá na Parlatino, IPKO, Kontaktplan ku Sürnam i kolega McWilliam hasi menshon di nos bishitanan na UN. Konhuntamente nos por hasi muchu mas uso di e kontaktonan aki. I ta sumamente importante pa invertí den e relashonnan aki sòru pa kontinuidat. Lo ta bon pa tin un forma di relato di e kontaktonan aki pa asina e informashon balioso ku ta keda rekerí atkerí durante den e reunionnan aki no bai pèrdí. Awe nos ta, por ehèmpel, señora Moses ta tuma despedida. Señora Moses ta un di e partisipantenan den e komishonnan di Parlatino sumamente aktivo. I ta importante pa nos komo Parlamento òf e órgano Parlamento ku kontinuá tin e informashon ei di tur e trabounan ku el a realisá den e diferente komishonnan aki. Mesun kos ta konta pa señora Seferina den e Komishon di Salú komo señora tambe Constancia ku a hasi tremendo trabou den e diferente reunionnan aki. Mi ta klausurá e periodo parlamentario mi tambe gradisiendo tur e miembronan di e Alto Kolegio aki pa nan trabou i servisio na nos komunidat den e periodo aki. P'esnan ku ta retirá pa awor aki un te aweró pero nunka un ayó. Tambe mi ke gradisí gobièrnu pa soporte den e periodo legislativo. Apesar di e retonan, nos a sa di traha huntu di un forma profeshonal, respetando e ròl tantu ehekutivo komo esun legislativo. Un gradisimientu na tur e profeshonalnan di e órganonan di estado ku a sostené Parlamento ku nan trabou di investigashon, evaluashon i konseho. Mesun kos ta bai un gradisimentu na tur e profeshonalnan di e diferente ministerionan di gobièrnu. Un palabra di gradisimentu na nos grifir señor Seintje. Semper sintá na banda di e presidente dunando su aporte i e sin duna ningun momento so impreshon di di ta di no ta neutral. Un danki pa esei. Un danki na tur tur e trahadónan di Griffie. Un danki na kada unu, mi bai menshoná nan nòmber, mi ta bai falta unu sigur. Pero un gradisimentu na bosan trabou, na bosan dedikashon, na e forma ku bosan a duna servisio na e miembronan di Parlamento, pero e forma tambe ku boso a halsa e órgano di Parlamento. Di kurason, danki. Kada momento ku mi mester di boso asistensia, boso kada unu tabata einanan pa duna un man, pa duna un konseho, pa duna un aporte. Un danki tambe ta bai pa e kuerpo di hermandat pa nan trabounan, LBD, e kuerpo polisial pa semper duna nan sosten. Awe durante di e reunion aki tambe. Di mes nos ta gradisí miembronan di prensa pa i e medionan di komunikashon sosial ku ta relatá nos reunionnan, semper presente, semper ku un open mind pa presentá i duna ohido na nos reunionnan. Un miembro a bis'el e masha bunita mes, Danki pa via di e mic aki permití nos hasi uso di bo medionan di komunikashon pa drenta den kas di e siudadano. Si mi no ta ekiboká ta señor Cleopa bis'el e asina nechi. Danki, mi ta hasi uso di e palabranan ei. Danki na e medionan di prensa, danki na e kolaboradornan tambe di e radio di kas. Mi ta gradisí tambe finalmente na tur e siudadanonan di Kòrsou. Nos dushi komunidat ku a duna nos kada unu e oportunidat di por sirbi. Dunando nos espasio pa den e reunionnan aki deliberá i atendé ku tópikonan na nan bienestar. Mustrando di e forma ei ku nos komo pais ta un pais ku un miembro a bisa ta respetá demokrasia. I mi ta spera ku nos por sigui respetá demokrasia berdadero den e sala aki. Danki, danki, danki na e komunidat di Kòrsou. I mi ta spera ku e komunidat di Kòrsou, pasobra mi tambe ta atendele e krítikanan ku tin riba e miembronan di Parlamento, e puntonan di atenshon pa ku ku tin tokante di e órgano aki, ku den e siguiente periodo nos komo parlamentarionan por traha mas tantu riba esei. I mi no tabata bai hasi menshon di dje, pero mi ta kere tòg ta bon pa hasi menshon di dje despues ku señora McWilliam a tres'é dilanti, e echo ku hende muhénan di e parlamento aki a pasa den un momento hopi hopi duru na man di sierto koleganan den e sala aki, tabata unu ku ta lamentabel. I no lamentabel pa e miembronan di parlamento ser femenino ku ta sintá aki den nan, pero e ehèmpel ku nos a duna na tur e hende muhénan ku tin eifonan. Lagando nan kere podisé ku ta asina ta trata hende muhé na Kòrsou. I mi ta spera ku nos di un forma kontundente bisa ku nunka hamas nos lo permití esaki. Nunka hamas nos mester permití, apesar ku nos ta podisé kontrinkantenan polítiko, ku hende muhé, ningun ser humano, ta wòrdu rebahá di e forma ku esaki a keda así den e sala aki. Mi no tabata bai hasi menshon di dje, pero mi ta kere ta importante pa nos tòg pone atenshon na e echo aki. Mi ta klausurá e sitting di Parlamento, e periodo di Parlamento aki di e forma aki tambe, gradisiendo boso tur, manera m'a hasi den mi disertashon, den mi speech, gradisiendo tur presente den e sala aki, kontentu ku nos por a hasi e reunion aki di forma físiko, pa ora nos papia ku otro nos por mira otro tambe i tuma despedida di otro di un forma real. Ora ku e martin wòrdu batí ku nos por saludá otro i yama otro ayó. I mañan ku Dios ke nos lo habri un seten di parlamento nobo kaminda ku nos lo habri un periodo tambe nobo ku eksperenshanan nobo pa ku e parlamento di Kòrsou. Griffier, Ku esaki mi ta klausurá e periodo di Parlamento 2017, 2021. I asina nos a yega tambe na final di e reunion di Parlamento di awe, gradisiendo tur pa nan aporte, nan presensia, medionan di komunikashon. Un gradisimentu tur ku a mira i skucha nos via di e diferente medionan di komunikashon. Un danki pa boso presensia tambe i atenshon na e reunion aki. Laga nos lanta para i duna honor i respet pa ultimo bia den e reunion di Parlamento di e periodo aki. sera e reunion. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo.